1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 12. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co ha hpawˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn nawˬ hui shiˍ tuˬ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai ve hk'e, nawˬ hui k'ai leh tawˇ yaw maˇ puiˉ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ hkeu taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htawˇ, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ pon te tuˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htawˇ, Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Te tawˆ la ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htawˇ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te tawˆ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ puiˉ ve laꞈ shawˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ anˇ tuˬ te hpehꞈ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ bon maˍ puiˉ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh puiˉ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ tuˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ te tawˆ la leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ to lehˬ teˇ to tiˉ hpehꞈ leh, awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ to ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ ve htawˇ, awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ htawˇ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw leh Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ leh ponˬ peuˬ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ la tuˬ, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui baˆtiˆsaˬ hkanˍ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ g'a dawˬ peuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to lehˬ awˬ hk'eun teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Cawˬ maˇ ve yoˬ. Hkui sheh lehˬ, ngaˬ laꞈ sheh maˇ heˆ ve pa taw, awˬ to htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw, awˬ to htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Naˍ paw lehˬ, ngaˬ mehˆ shiˍ maˇ heˆ ve pa taw, awˬ to htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw, awˬ to htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ to hk'a peu-eˬ mehˆ shiˍ hpehꞈ ve k'o, hk'aˬ hk'e te kaˇ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ to hk'a peu-eˬ naˍ paw hpehꞈ ve k'o, hk'aˬ hk'e te nuˬ hpehꞈ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e, awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo keu taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hk'eun teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve k'o, awˬ to hk'aˬ hk'e te cawˬ hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'eun cawˬ maˇ ve htawˇ, awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ lehˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ laꞈ sheh htaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Oˉ k'oˍ htawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ hkui sheh htaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htawˇ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi maˇ sha ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, leuˉ leh nyi sha tuˬ ngaˬ hui te piˇ ve yoˬ. Nyi sha chehˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ hk'e te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ to awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ leh, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ dawˇ nyi daꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'eun teˇ maˬ tuꞈ hkanˍ ve k'o, awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ geh tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Awˬ hk'eun teˇ maˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'o, awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ geh g'a ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ moˍ tcuh yaˇ hui, nyiˇ moˍ teˇ moˍ bon maˍ paˍ hui, shehˆ moˍ teˇ moˍ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hui, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ anˇ tuˬ te shehˍ hpaˇ hui, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ chaw naˬ hui htaꞈ gu na-e piˇ puiˉ ve chaw hui, ga piˇ shehˍ hpaˇ hui, awˬ hoˉ te ve chaw hui leh, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh puiˉ ve chaw hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ tcuh yaˇ hpehꞈ ve laˇ? Hk'a peu-eˬ bon maˍ paˍ hpehꞈ ve laˇ? Hk'a peu-eˬ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve laˇ? Hk'a peu-eˬ anˇ tuˬ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve laˇ? Hk'a peu-eˬ chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ puiˉ ve laꞈ shawnˍ cawˬ ve laˇ? Hk'a peu-eˬ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh puiˉ ve laˇ? Hk'a peu-eˬ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ ve laˇ? Nawˬ hui lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai jaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Chi hk'oˆ kaꞈ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ.